Yo, yuh a go stop drink yuh rum? Yuh nah stop drink it? All when dem throw yuh down a ground so, bredda. Alright. Thank you, God. Yuh know seh yuh a good bwoy. Weh mi fi go? Back seat. Ah. Thank you, God. Mi can't get up, but hold on. Oh, yuh go when di free rum a talking to yuh? Oh, yuh go when di free rum talking to yuh? Like a wake up blood. A time fi wake up, Bulby. A time fi wake up. Oh, yuh go when di free rum talking to yuh? No free rum. Oh, yuh go? No free rum. See free rum. So when I pay fi yuh, yuh go? Pay free rum. Terry, wah gwaan? Yuh a stop drink? Yeah. Yes? I mean, yeah. Hey! Yeah. Yo, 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 man, yo. Yo, what you talking about? Can't do this, boy. Can't do this. Weh yuh sell for? Major. Mi seh, Prime Minister know mi. From di bredda? Prime Minister know mi too last. Prime Minister know yuh? Yeah. I go know mi, I go know mi. Cause yuh chop all di coat, yuh hold yuh forehead chop out. Limited a time we have, yuh know, man. No. Come in. What's up, big guy? Go get stitches. Stitches? Yeah, go get stitches. Go get the doctor. Weh yuh tell di wife seh? Hmm? Weh yuh tell di wife seh? Fall down. Fall down. Fall down. Oh. Oh. Wah mek yuh fall down? Too rum. Yo! Yo! Nah laugh, man. Nah laugh. Yo! Nah laugh, brother. Eh? Yo, that one a bad. Weh yuh seh before? Weh yuh seh? Too rum. Family. No, that's it. Yo! Family. Hey. Hello. Yo, bro, limited time we have, yuh know, man. Hello. Weh yuh seh, boy? Wah yuh name? Weh yuh seh, boy? Mister Miller. Too rum. Come in, come in. Soldier, wah take two step, come. Wah bust up yuh forehead? Hello. And wah? Wah mek yuh fall down? Wah mek yuh fall down? Rum. Come here. Mi a tap. Yuh a drink more di rum? When? No, no, yuh haffi tell mi. Nothing this year. Nothing today. Mi can't bother with fun. I say next year, when yuh get better. Yuh see di fuck. When I feel better. Why did mi tell di wife, yuh know, I let yuh back out there, man? Yo, that one, no more rum fi yuh, Mister Miller. Where's the way feel better? Oh, oh, no, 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 no. Yeah, lock it up. Mi talking. Yuh know mi good. So yuh mean seh mi a bring a guy yah, I bring a guy yah. Come on, come get bring a guy yah. Come in. Stop yuh noise. Eh? I'm here. No, see. Oh, yuh don't see the rest of that? That should be out, yeah, man. Oh, all right, man, man. Man, come out of this bloodclaat, yeah, man. Go, sir, man. Go, sir, man. So wah yuh shoot mi like that? Yeah, wait, wait, mi afraid. Mi know, but mi not, mi a trouble, yuh know. But mi know yuh nuh afraid, Mugga G. Yo, go on, man. So bloodclaat. Tell him seh mi nuh like him over there. All right. Keep going, man. I know mi job, go finish it, man. Give mi pass, man. Give mi pass, man. I'm going to say, I'm going to say, corrosion jam there. I'm gonna bed every day. Yuh see mi a warn yuh? Yuh see mi a warn yuh? Yuh can't just throw mi out, sir. I go back in. And yuh come back in and now again. Yuh come back in again. Yuh go on, man. Weh yuh seh, yuh drink up yuh peanut punch and how, sir? Yes, man, mi a strong up yuh coffee for mi, nuh know if I know him, mi a go pan on it. Yeah, yuh brown here. Yeah. Yeah. Mi a go on service. Yeah. But yuh can't go on service without servicing. Yeah. All right. So yuh seh Dragon and di peanut punch? Boots, boots, boots. Straight down inna yuh trousers. Yeah, yeah, yeah. One mek yuh strong, and one booty cock. Yeah. Yuh mek it work. Yeah. Yes, man. I haffi throw in hide inna it crane, yuh know. Yeah. Yuh mek it spin, yuh know. Yeah. And if yuh run out a oil, it can't move. A true, well. It come like a yuh car and yuh run out a gas. Yeah. Yuh haffi tap there and go out a try go get yuh gas and come in. And as yuh throw yuh gas in, yuh ready. Mm-hmm. So I seh di cock root. Dem nuh seh dem wid yuh cock. Yuh know it broke down. If yuh nuh service, it can't work. Yeah, well. A true. Look pon dem man yah laugh. Dem know seh mi a Tic Tac man, yuh know. Yeah, man. Yes, yes. Dem know mi, man. So yuh seh yuh cock powerful like a crane deh, sir? Yeah, man, powerful like a crane. Strong. After all, 4 coconut up a gate and yuh. Dem a seh mi a yuh, dem, mi nuh even see yuh. Mi bumboclaat a yuh and pretty girl come back up here again. Yeah, it was. Police him come deh, seh dem a shot him, yuh know. Dem hear bout it last time. Who dem a shot? Pretty Teeth? Yeah. And Pretty Teeth box out a bloodclaat gun. Weh yuh seh, dem seh, yeah, weh yuh seh yuh did deh? Do deh? Huh? Weh yuh seh yuh did deh? Yuh seh who? So dem seh, I seh yuh gi mi Guinness out so. So we can get one drink when we see yuh. Why mi gonna? Mi glad fi seh yuh and put mi bumbo rassclaat. Yuh see the hand mi stiff up, yuh know. So, yeah, yes, and this man mi stiff up every bumboclaat. Mi and the boy a cousin, yuh know, but I deal with dem now. Yeah. Somebody tell mi seh him cut up, if yuh see one like bloodclaat bamboo deh, no? Pay bamboo dem? Yes, him come cut dem bloodclaat when mi nuh did deh. So yuh nuh haffi pay for? Mi hear seh him seh mi and mi cousin and what? Mi hear seh daughter thing, but mi all dad. Mi all, mi go round a Kung Kung, some family come from. When mi come back, mi see all a mi bumboclaat. I said, why yuh up a shop tell mi deh? Youth. Yuh never people dem, yeah. Tell dem seh sell some things. Tell dem seh what, what, what? Tell dem seh yuh want back some things, and dem answer. Dem a come. Dem a come. Saturday. Alright. One a yuh daughter dem, yuh know, remember? Man, $200 inna nothing. Man, $200, boy, we go buy pound a chicken back. Mi look if I'm not change. Mi rassclaat, mi glad seh yuh put it. So dem a go, mi nah get no pass again. Bumboclaat, mi a go sleep out a door. What mek? Dem pickney a come Saturday. Hold this here. What? See money, eh? Pretty Teeth a come play again deh. Dick, watch yuh foot. Love you, love you, love you. Love you, Reese. Saturday. Love you. Yeah. Yeah, yeah. Yeah, love you. Watch yuh foot. Watch this a idiot ya, people, people. Watch this a idiot ya. Watch him. If him shit, him want Andrew Holness wipe him bottom. Watch ya. Him a sweep out Labour rights. Him a sweep. No, sir. Dem just draw 40,000 people, people, and it come like a butter. Him nuh see nothing. Tell mi now, a Labour right mek it $40,000 done? Is it Andrew Holness mek $40,000 done? Hey! Dem ya people ya nuh have nothing name sense. No sense at all dem nuh have. Mi nuh know weh dem fah.